Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртилэн нуналэз азьын элькунмылэн данъян пулэз выльдӥськоз. Выльдэм пул вылын Можга ёросысь Пычас черкогуртысь мерлыко ужасьлэн Валентина Семёновалэн но туспуктэмез интыямын луоз. Туннэ гуртын улӥсь нылкышноослэн дунневыл нуналзы. Праздникез пусйиське ООН-лэн пуктэмезъя гуртын улӥсь нылкышноослэн шуг-секытъёссылы саклык висъян вылысь. «Удмурт кенеш» огазеяськон финн-угор калыкъёслы сӥзем дорпус поттӥз. Соин тодматскон ортчиз толон финн-угор калыкъёслэн калыккуспо палэзян фестиваль радын. Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев туннэ Москваын ужаз. Со Россиысь кат кылдытъясьёслэн ассоциацизылэн кенешоназ пыриськиз. Со сяна Владимир Невоструев Федераци Кенешын но Кун Думаын пумиськонъёс ортчытӥз. Комитетъёслэн кивалтӥсьёсынызы вераськон мынӥз элькунмылэн нуналъёсызлы дасяськон сярысь. Росси парламентын соос вуоно арня вискын радъяськозы. Нош шуркынмонлэн шораз Удмуртилэн Москваын ортчытӥськись арез йылпумъяськоз ини. Сое ворсан улсын Удмуртиысь Кун Кенешлэсь но Москваысь Кар Думалэсь валче ужанъя огкылзэс выльдыны чакламын. Чакламын, что Государственный Совет Московской городской думаен тоже заключить каромы на ещё протокол, потому что вань выль направлениос, кудъёсыз со соглашениен кутэц кутэмын вал 1999-тӥ арын, ваньмыз учесть каремын ӧвӧл, соосты отчы пыртыны. Ижкарысь 64 юртъёсы али но шуныт сётэмын ӧвӧл на. Отысь сизьымаз коркаосын гинэ нимысьтыз чаклам радлыкъя тупатъяны-выльдыны косэмын. Мукетъёсаз гумыос пасяськемен шуныт уг вуо. Тодады вайтомы, Ижкарын вань коркаосы шуныт сётэмын шуыса ивортэмын вал ини 13-тӥ коньывуонэ. Со дырысен ӧнерчиос тупатъян-выльдон ужъёс борды басьтӥськизы. Но карысь пӧртэм интыосын авариос луыло. Кылем уйнуналэ гинэ шуныт сётон сӧзнэтын 40 пала пасяськон учыръёс пусъемын. Ку шуныт вуоз кылемъёсаз юртъёсы, тодмо ӧвӧл. Быгатӥсь адями котькытын но азьмынӥсь радын. Озьы шуо гуртоос Можга ёросысь Пычас черкогуртын улӥсь Валентина Семёнова сярысь. Нылкышно гуртазы мерлыко юрттэт сётонъя центрын тырше. Ужез Можга ёросысь мерлыко юрттэт сётонъя центрын но элькунысь мерлыко юрттэт сётонъя министерствоен пусъемын. Нош тужгес но бадӟым дунъет — Удмурт Элькунлэн данъян пул вылаз шедён. Кыӵе луыны кулэ мерлыко ужась, таяз адӟытонамы. Валентина Леонидовна Пычас черкогуртын мерлыко ужась луыса 18 ар тырше ини. Со утялтэ огназы кылем вить пересьёсты но ӧлексы арлыдоосты. Мерлыко юрттэт сётонъя центрын сое котьку но шумпотыса пумитало. Гажало лякыт сямыз но вань ужзэ дырыз лэсьтыса вуттэмез понна. Нош та ужын со валтӥсез луэ. Котькудӥз татын уз чида, шуо ӧнерчиос. Посторонний адямиос уг кылё дыр. Кинлэн сюлмаз яратонэз вань, кин аслэсьтыз яратонзэ сётэ пересьёслы, соос но ярато соосты и соос озьы ик кылё, ужало, секыт ке но. Вузкаронние пыраса, мерлыко ужась ӝог вамыштэ пересьёс доры. Солы туннэ куинь арлыдоос доры вутсконо. Ваньзы ик туж возьмало, шуэ Валентина Леонидовна. Нырысь ик Фёдор Михайлов доры. Воргорон куатетӥ арзэ огназ улэ. Кыӵе тазалыкед? Туннэ? Да, туннэ. Нормально. Кыӵе кӧлыд? Нормально. С таблеткой. Таблетка юид-а туннэ? Кыкетӥ юан: мар туннэ пӧрало. Нылкышно пересьёслэсь вань куронъёссэс быдэстыны тырше. Сиён но кыӵе потэ пӧсьтоз, утялтскоз. Ужезлэн бадӟым люкетэз — огшоры пуксьыса вераськон. Нош Валентина Леонидовнаен воргоронлэн вань мар сярысь вераськыны. Гуртазы сельсовет вань дыръя отын ӵош тыршиллям. Мон кошки отысь, сельсоветысь по болезни. Со комплексын ужаз. Отын первое место занимать карыса кылдӥз. Семёнова, Семёнова шуо вал, мон кин Семёнова, мон шуисько вал, первое место занимать каре на. Отын кык Семёнова солы, кудзы меда тоос, шуисько вал, тоос но. Оказывается, та вылэм со Семёнова. Быгатӥсь адями котькытын но азьмынӥсь радын, шуэ юрттӥсез сярысь Фёдор Михайлов. Мон поннам но со дан, шумпотэ воргорон. Валентина Леонидовналэн ужаз валтӥсь ужпумез — ачид астэ арлыдоос интые пуктон. Соку валантэмъёс уз луэ. Ваньмыз одӥг кыл шедьтӥськом ми. Но кинэн но ноку но урод луэме ӧвӧл. Соос, ну, мынам одӥг но урод кыл вераме ӧвӧл огезлы но. Ӧм ик уз усьтӥськы вераны пересь муртлы. Мон табере ачим но пинал ӧвӧл ни, но сразу малпасько, ачим но мон пересьме уг ай. Мыным мар вералозы пиналъёсы шуса. Муртъёс веразы ке, ӝож луо уг ай. Тани нылпиос но, нылы ке но уг ке звонитьты, ӝож луэ ни, возьмано кадь звонитьтэмзэ. Валентина Семёнова кема но умой ужамез понна Удмурт Элькунысь мерлыко юрттэт сётонъя министерстволэн но Можга ёросысь мерлыко юрттэт сётонъя центрлэн грамотаосынызы пусъемын. Табере Удмурт Элькунлэн данъян пул вылаз пыртэмын луоз. Мон понна со шумпотон, шуэ мерлыко ужась. Нош солэсь но бадӟым шумпотон — вӧзад пукись матысь адями. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ быдэс дуннеын ляб адӟись муртлэн тодметэзлы, тӧдьы бодылы, сӥзем нунал пусйиське. Солы сӥзьыса Удмуртиын «Белая трость» нимо арлы быдэ радъяськылӥсь месячник кутскиз. Со улсын туэ но трос ужрадъёс ортчозы. Месячник радын выставкаос ортчылозы. «Доступная среда» программа быдэсъяськем улсын ляб адӟисьёслэн библиотеказы трослы узырмиз. Со сяна, пиналъёс трос понна ужрадъёс чакламын. Нош огъя шаерамы ляб адӟись но адӟисьтэм 6000 пала мурт лыдъяське. Соослэсь сюлмаськонъёссэс лыдэ басьтыса, улонын асьтэды шедьтыны юрттон вылысь ик радъяськыло таӵе ужрадъёс. Туннэ гуртын улӥсь нылкышноослэн дунневыл нуналзы. Та праздникез юнматӥз ООН огазеяськон 2008-тӥ арын гуртын улӥсь нылкышноослэн шуг-секытъёссылы саклык висъян вылысь. Мар ватонэз, гуртын улон ноку капчи ӧй вал, али но югдур трослы воштӥськемын ӧвӧл. Уж, семья, нылпиос, юртъер котыр, пудо-живот — ваньмыз секыт нипъетэн выдэмын кышномуртлэн пельпум вылаз. Но ӵапак соослэн чидамзы ик юрттэ куд-ог возёсъёслы секыт аръёсы но азинлыко ужаны. Светлана Кибардина вуылӥз Алнаш ёросысь Оркино возёсэ. Татьяна Аркадьевна Жмыхлэн сертификатэз вуэмын шуизы, алама пе. Алнаш ёросысь Оркино возёсын валтӥсь ӧнерчиос кивалтӥсьсэс басьтыса, ваньзы сямен нылкышноос. Ужаны быгатэменызы та эштос ёросын устоосыз пӧлы пыре. Тужгес вылӥ вормонъёссы ю-тысь будэтоно. Кылем арын кидыс уськытонъя сертификат басьтӥзы, туэ йыдызы вузаны дась. Та палаз тани кидыс кисьтэмын ини, со вузан дасямын, 340 тонна. Та палаз тани продовольственный кулэ луиз ке, тазэ но сортировать карыны быгатом. Эштослэн музъемез трос ӧвӧл, 700 гектар пала, но агрономзылэн быгатыса но валаса ужаменыз ю-няньзы котькуд ар чебер кисьма. Туэ но зоръёс шоры учкытэк гектарысьтыз 27 центнер пала ю-тысь басьтӥзы. Милям вань бусыосмы бушатэмын, юмы октэмын, турыммы дасямын, куроммы ваньмыз бертэмын. Гырыны тани бере кылим но, гыронмы вань на, а вань ужъёсмы быдтэмын. Кидысмы вань, фуражмы вань, пудоосмы сютэм уз кулэ. Техника пумысен но возёсын шугъяськонъёссы ӧвӧл. Парксы тырмыт тракторъёсын но, комбайнъёсын но. Нош уг ке тырмы, асьсэос малпало. Тани чылк-чылк вылӥ сортъем ю-тысез сортировать каризы асьсэ инженерен малпам техникаен. Таӵе ноу-хау нокыӵе мукет возёсъёсын ӧвӧл на. Тани татын милям куинь сортировка сылэ. Первоез ик первичный сортировка, собере ПСМ и триерный блок. Вань чылкыт кидысмы бункере люкаське, собере бункерысь поттаськом ини складэ кидысмес. Куинь сортировкаен милям кидысмы сразу первой раз ик классный луэ. Табере Оркиное мукет возёсъёсысь но ӧнерчиос ужан амалъёсынызы тодматскыны ветло. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 570 сюрс адями вуылӥз кылем ар ӵоже шаерамы ужась 547 лыдӟиськонниосы. Лыдпус пичи ӧвӧл, но библиотекаосын уг тырмо книгаос. Куронъёсъя, котькуд сюрс адямилы лыдӟиськонниосын 250 книга луыны кулэ. Асьме шаермыя та лыдпус кык но ӝыны поллы ичигес луэ. Элькунысь культурая министерство вуоно арлы элькун бюджетын лыдӟиськонниослы 13 миллион манет чакланы куре. Со фондъёсты узырмытыны но газет-журналъёслы гожтӥськыны тырмоз. Нош йӧскалык библиотекалэн юртэныз ужпумез нимысьтыз эскероно. Президиумлэн ёзчиосыз элькун кивалтэтлы куронэн вазиськыны кенешизы. Библиотекаез выльдон ужъёсты интыысьтызы вырӟытоно. Ижкарысь Советской ураме интыяськем юрт 2011-тӥ арысен ворсамын. Сое тупатъян ужъёс кутскемын вал, но али коньдон ӧвӧлэн уг нуисько. Котькуд отделэз ужа городъя сизьым юртъеръёсын. Туж жаль, соослэн ужанлы туннэ условиосы туж, туннэ нуналъя туннэ куронъёсъя тупасесь ӧвӧл, но гажаса вераме потэ, библиотекаын ужасьёс туж тыршо асьсэлэсь ужзэс азинтыны.